Race to 10 tayo rito sa Boston. Ta-timing tayo ng ano mamaya, match winner. Pero race to 10 muna. Kapit tayo guys. Dati Tatum, race to 10 ha. Embiid, fade away ka agad. Nako, ganado si Embiid. Delikado to. Delikado to guys. Mukhang ayaw pa umuwi ni Embiid. Papaabutin niya pa yata to ng game 7. Hauser. 4-3. Walang foul yun. Nice one. Panganib. Nako, ganado si Embiid. Embiid. 4-3. Rebound. Nice. Bigyan na kay Kalbo. Ayun o. Kalbo. Uloy. Hinawakan sa ulo. Akala niya bola. Ayop ka, Embiid. Hindi yun bola. Ulo niya yan. Okay, guys. Basket na tayo, pare. Wala pa rin tayong shoot nga ni. Daddy Tatum, ikaw na. Nice one, Hauser. Nice. All two. BJ. Lakas. Rebound. Nice. To JB. Lakas. Huli! Nice one, Kalbo. Tira Kalbo. Tangina mo, Kalbo, bobo. Tutok na, hindi kasi pinabanda. Tanginang yun. Maxi, fade away. Rebound. Buti, maalat sila. Sayangin yung mga ganun. Low scoring to, ha. Tatum. Yan! Uy! Tangina mo! Ala, ang alat, gagi. Mga tutok. Tangina mo. Mga tutok sinasablay. Ala, dalawang tutok sinablay. Sayang. Tatum. Nice one. Nice! Bumawi. Daddy Tatum. Baka Daddy Tatum ko yan, par. Pasok mo. Uy! Sinablay. Ang daming sayang. 5 points na yung sayang, ah. 9 na sana kami, oh. Patay kay Embiid. Nice one. Push. Kulang yan, oh. Misma. Kulang. Kalbo. Hauser. Tatum. JB. Mismatch JB. Sa'yo na yan. Yan. Turn around, fade away. Awa. Ang alat. George Paul. Rebound. Nice one. Grabe, alat pareho, ah. Kalbo. Nice one. Kalbo! Ang ina dito, Kalbo na to. Naman. Ang daming sayang natira. Double? Wala. Ubod pa yung sapato si Kalbo, ah. Ang alat talaga ni Derek White sa series na to, pare. Sobrang alat niya dito. Kailangan niya siguro patubo ng buhok. Tanggal yung sapatos, oh. Na Cinderella. Embiid. Maxi, wag muna! Ano ba yan? Hindi na mukhang may game 7 pa to, ah. Animal.